Iya, setan acak. Kue sumping makanan orang. Kalau pasang pelita bangga pak, terang digantung. Biar kelihatan semua. Iya, masa di meja. Emang emang. Emang, emang, emang. Emang. Kalau pasang kuping para penonton hadirin undangan lah biar terang. Dengerin. Iya, biar terang. Pasang kuping lah biar terang. Ini hari kita main gambang kromong, disuruh ngeracak. Jago dulu nama Bang Pitung. Oh, rancak itu. Katanya mau begitu. Betawi. Oh. Iya. Ya kalau pasang pelita, ente bilang terang digantung. Emang iya, emang betul. Pasang pelita terang digantung. Ya kalau pisang kepok, pilih yang muda-muda. Wah, buat apa ya? Emang, emang. Emang, emang. Ya di sini kita disuruh bawa. Iya, Jago dulu acak lah itu. Disuruh ya. Ada yang minta. Disuruh ngerancak cerita si Abah Pitung. Waktu dulu pernah merampok di wetan tanah Merunda. Yang belah sono ah. Eh, daerah sini, semuanya. Pisang kepok pilih yang muda-muda. Pisang kepok yang muda-muda. Kalau ada asam keranji, keteblak jatuh di tanah. Musik itu asem apa nenek-nenek? Aki-aki kali. Asem ya. Emang, emang, waktu Bang Pitung ngerampok di wetan tanah Marunda. Iya. Bang Pitung ngerampok di wetan Marunda. Dia mau ngerampok juragan serok Haji Samsudin darah nggak kena. Wah, salah masuk. Salah borong. Masalah. Otong kali Pitung ya? Buru-buru kali. Iya kalau asam keranji rasa ketepok jatuh di tanah. Asam keranji jatuh di tanah. Iya kalau kentong kerang yang banyak jalan begangsang. Daerah Kiki kali. Emang Emang, emang, emang. waktu Bang Pitung ngerampok Haji Samsudin garangnya kena. Haji Samsudin garangnya kena. Uang emas, uang perak, dua lemari habis-habisan. Dibawa semua Pitung. Orang kata bakul doang kata Bawa tega banget ya. Ketok kerang jalan begangsang. Ketok kerang jalan begangsang. Rakyat mengalir. Kalau tukang ketok titir, anak kampung Bali. Oh, oh, emang, emang, emang. Uang emas, uang perak dua lemari dibobol habis-habisan. Dua lemari dibobol habis-habisan. Tontong titir di Marunda waktu itu rame sekali. Tunggu, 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 tunggu. Ada rampok. Ya kalau tukang kelenteng anak kampung Bali. Emang iya, emang betul. Tukang kelenteng anak kampung Bali. Ya kalau penting kentang ambil jangan matang. Iya, buat apaan? Emang Emang, emang, emang. memang bunyi tontong bibir Marunda rame sekali. Mumin dua kopi pada yang kontrol sekolah kawasan. Iya. Petik kemang pilih yang mateng-mateng. Buset. Petik kemang yang mateng-mateng. Kalau ada pisang kepok, taruh perahu. Tuan Demang, Tuan Golep semua bawa opas, semua datang. Pada kontrol. Iya. Tuan Demang lah pada datang. Begitu dia lihat, wow, rampok pitung udah jauh, Buron. Kabur. Iya. Pitung mau cepet hilang. Iya. Ya kalau ambil pisang kepok Alhamdulillah. Dalam perahu. Jangan terusin. Ada yang nyawer, ada yang nyawer. Pisang kepok dalam perahu. Ya kalau sayur kerak yang sedap bubuk kemira. Wah. Emang emang. Emang, emang, emang. Waktu dilihat Pandemang, abang Pitung udah pergi jauh. Oh, udah kabur. Abang Pitung udah pergi-pergi jauh. Dipanggil ke calon mandor, orang-orang disuruh cari. Semua pada cari. Suruh cari Pitung. Sayur kerang, bumbu kemiri. Sayur kerang, bumbu kemiri. Kalau petik buah delima, matang disekep. Oh, di ibu. Iya. Emang, emang, emang. Dikumpulin orang satu kampung, si Pitung disuruh cari. Ayo cari, cari, cari. Dikumpulin orang Pitung disuruh cari. Kagak lama kabarnya Bang Pitung kena ditangkap. Oh, kena ditangkap. Kena dikepung. Iya. Ya kalau petik delima, kenapa matang disekep? Biar matang, biar matang. Petik delima matang disekep. Ya kalau nanam terus ada di tanah leser. Wow, gitu. Oh. Emang, emang, emang. Emang kagak berapa lama kabar Bang Pitung kena ditangkep. Wah, kena dah gitu dah. Kagak berapa lama Pitung kena ditangkep. Bang Pitung terus dibawa di sidang di kantor Meser. Diperiksa tuh. Meser Jatinegara. Wah, iya. Nanam terus di tanah leser ada ayam. Nanam terus di tanah leser. Kalau orang menusuk dari Betawi. Zaman dulu orang udah ngontrak. Emang, emang, emang. Bang Pitung ditangkap, diproses, dibawa ke kantor Mester. Iya. Bang Pitung ditangkap bawa kantor Mester. Begitu diproses dia diborgol, dimasukin dalam bui. Oh, di penjara. Iya. Ya kalau orang menusuk zaman dulu orang Betawi. Emang iya, emang betul. Orang menusuk memang orang Betawi. Iya. Ya kalau kita petik kecipir enaknya lah pakai tangga. Tinggi ya. Iya. Emang, emang, emang. Waktu Bang Pitung di Emang isinya jimat. Emang, emang, emang. Kalau ilmu Bang Pitung boleh dibilang udah dikemas. Ilmu Bang Pitung udah dikemat. Kita bilangin sama penonton, Rancak Pitung udah tamat. Sebetulnya sih belum habis deh. Belum.